back again with another video, peeps. It's your boy King James and Rich Kid. It's been a while, folks. How you guys doing? Dance man, you know. Yeah, fully since there. No dance, Molly. No dance. We know it's been a while since we posted our last video, but we've been very busy, guys, so we do apologize for not putting out as much content. But we deh, yuh done know. As you can see pon the title of the vid, it's gonna be the No Block Challenge, yuh done know. And we a go use a boy Jokester, the full Molly boss, fully done, so yuh done know. Hey, hey, hey. Boy, it a go rough, yuh know, but may God be with us. We fear no one. Yuh see mi? May God be with us in this one. Give us strength. Send dem all come. Spammers and zoners, but no pros. Please don't send no pros. Alright, alright, we'll see how it go. Alright, live. Live like Instagram. Rambo, wah gwaan? Alright, wrong warrior march up, yuh know. Marching orders. Alright. Rough it up, eh, nah, roll. Roll, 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 father. Gotcha. Alright, we can roll though. Ah, mi lose that one, yeah. Ah, hold on there. So we lose that one, yeah. Jaja. Round two. No, mi deh have a hard time. Run up. Oh my. Yeah! YOLO jump. Hold that one, yeah. Yeah, yeah, this hard. Cha-cha dog. Rambo. Come here, boy. Oh, yeah, some a while ago. Man, who fuck with you with him? Ah, mi can't break though. Come here. Come here, boy. Nice. Him dead, yuh know. Oh, yeah, yeah, do Fatal Blow cancel. Fatal Blow cancel. Please, I dead. Yeah. This not fair. The money dog serious, man. Yeah, a true Rambo pull up a too much mid, dog, yuh see it? Yeah, yeah, no. I eat, yuh know. Yeah, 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 dog. Be a mid overhead, dog. Some grandpa mid dog, some fist from bout downtown, fist from downtown, brother. Yo, Nick, yeah, Nick, yeah, what I need to pronounce? Nick, I know, yeah, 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 yeah. Nah, yeah. Tell him, man. I true mi can't block, yuh see it? Coulda block it dead. Round one. Fight. But I know I fly up in my queue if I go. Oh, that miss, yeah. Nice. Can't block shot. Oh, yeah, mi, be a jump. Be a jumping. Yuh done know, yuh know. Come. Aye, good try. Think about catch him. Ah! Yeah, man. Jah know we need the ball. Oh. We need dem bar deh fi roll now. Yo. Jump, jump! Oh, yeah, oh, yeah. Yeah, man. Hold this, man. Ah! Conversion. You dead? Yeah, you dead. Oh, that challenge a too hard. I don't know I fly up in my cubicle fi go do this. Yo. Alright, you a gone, you a gone, you a gone. Must can win this. Catch mi deh so. Oh my God. Yo, this hard, dog. Ah! This not safe. Yeah, mad bout break. Yo, him couldn't just grab mi, dog. Yeah. Alright, let's go. My Fatal Blow cancel. Stupid. How we a do? Off a dunce move. Fully done. Fatal Blow cancel, father. Give some. Fatal Blow cancel. Mi a try do it, dawg, but it nah come out. Come here. Alright. Can do this, yuh know. Yeah. What I seh? Jack in the box, dog. Back for, oh shit, yuh nuh have it. Yuh haffi go do dat. Yeah, go on good. No! Why, Father? Yuh nuh brute now. Yuh know what yuh do? Why, Father? A good youth, man. Forgive me, man. A good youth. Yo, this hard, dog. Damn, this a blow cancer crushing blow, man. No, mi did try it, dog, but it just never come out, yuh see it? Straight up grab, dog. Get out. No, mi, no, but mi try, dog. Mi try still, yuh see it? Yeah, man, I try, man. Yo, peeps, it's too hard. I forgot try harder. Tell him. I seh YOLO jump. Ah, YOLO jump. Man, I tell him, man. Yuh see dat work? Come here. Hey, boy. That is it. One more jump. Be a jump, yeah. Ah! But yuh can't block, yuh know, so I jump. No, yeah, mi can't block, jump or roll. Nah, mi can't block. Mi can't block. Actually, yo, di man full up a too much min. A di wrong character this. Ah, YOLO jump. I'll go on fi combo. Yeah. Yeah. Hold up, boy. Run up. What yuh a do? Yeah, what yuh a do, yeah, Rambo? YOLO jump. Ah, never mind. Nah, nah, yeah, try yo-yo jump, John. Shit. Ah, shit. It's not safe. What yuh a do, sir? Ah, di man full up a too much mid, dog. Watch mi can't block. Why yuh won't roll? No, no, just cool now, fam. Roll, bro. No, if mi roll, mi a go be a bitch, dog. We can't block, we haffi use up di utility dem. Use up di bar dem. Use up di bar dem. Just cool now, fam. Run down fire hard. Hey, boy, stay over there, sir. Ah! Nah, mi can't. Yeah, true, mi can't block inna, dog. Jump. Mi a try jump. Hold up, yeah. At di back. Break. No ball, brother, but break your Hey, boy. One more. Yes. And then better. Peter Booker. Yes! Oh, yeah! Finally! Close the fuck. Yeah, man, dat one did good. Fight! YOLO jump. Nah, I got you, can't block! Come here. Yeah. Yo, I'm trying to get me, man. No. Oh, shit. I'm gonna try ease out now. Yo, this not safe, dog. Yeah, man, it's kinda rough. Rambo wins. So, the fury of Rambo. Yeah, yo, next opponent, dog. Rambo Colombo. I try Rambo for Alright, my G. I kick you up too much. Yeah, yeah, yeah. Next opponent. Cut. Too much kick up. You see me? Too much kick up. Next opponent, my G. We a run, we a run, we a run, you see it? Man ready already, man. I got new fighter. Right. Day in life, this, you know. Alright, peeps. Fight. So we get beat up the last time. Yeah. Purple lightning, mad. I told you we can't block. Yo, this not fair, dog. Yo, this Yeah, they not, I'm gonna use somebody else, bro. Actually, yo, yo, come on, man, this not safe. Oh, I get the worst character dem fi play against. Fight. Might have a go. You know? Yeah. Cha! Hey, boy. Ah! Electric Jesus. It's electric. Boogie, woogie, woogie. Billy, wake up, father. Damn, mi can't wake up. Mi nuh have the bar. Mi nuh have the bar. Yeah, go youth. Yeah. No! I beat the fuck out because I want to grab it. Ah. Hey, boy, what yuh do? Yuh bright here? What? Him deh try to blow mi. None a dem ting deh, father. One a the Oh my, oh my, no block. Man. But we nuh want yuh tek up fi no bat, yuh see it. I ain't no punk, bro. Oh, mi a punk now. 'Cause mi a come off a this. Oh, next opponent. Reading a hard man challenge. So peeps, right now Liu Kang, yuh see. Liu Kang fi dem. Nice. Alright. Come on now. Yo, we have to go. Wake up button, Jay. Just wake up button. Yeah. Wake up button, dog. Can't do nothing. Eh? Mi a try wake up button, but it nah work. Nah, wake up. What? Yuh see mi that catch mi, dog. Fight. That one a rough. Hey, boy, yuh see seh we nah block. Stop block. Yuh a punk. Hold on. Bumbo nah, yuh just kick yuh out of here. What? It's not safe. Ah, mi can't have a wake up button, dog. Mi can't have a wake up button, brother. Yo, why mi a get the character dem with me and mi start? Yo, how did you play this first time? Yo, people, please subscribe. Please subscribe if you like the channel. If you like the video. Please subscribe if you like the video, people. Right now, we're done. It's not gonna work out. Sorry. Everything dem fi don't send no pros and dem a send me. Dem a send dem. People, I send the man weh a kick you. People, please. Mek we reach 200 subscribers. Promise we'll show you guys a face reveal. Thank you, thank you for all your support. Yeah, yuh see mi, much love. We'll always provide content. You get me? And entertainment. Always. Never again, mi. We won't disappoint you. Never again, mi. Trust the process. Trust which process? This nah work again, brother. We out to the peeps. I don't like the first time.